Anya laki din! Beshi, pudno nga ta tinadamag ko. Ha? Anya da ita, Beshi? Ada ka naman ni Mayang i-hospital. Ay, wan. Puno da ita, Beshi. Idi pa na minsan nga aldaw nga day jay. Apay, agbugsot nga tan, Beshi. Anya? Ay, sika talaga. Judgmental ka Nakunak aday ta, tanagalas mga mintugali na. Kumbaga, isu dagiti tattao asaan akawalan amakunkuna. Sa bagay mo't kiti Nagalas mo't ngamin to ugali nga. Katwan mat, nor arigan, kat adda amin kayong kwa tinagalas nga ugali. Ngam saan pa amatay da siya, Beshi? Ha? Anya laki din. Simro lang man ti sigo ta sakit na. Ti sakit na nga ulcer. Nay ina, na-trigger siguro gapoy ti saan na panpanangan. Isuman, mare. Agmalmalamat ngamin nga adalatan di takaruba ang makimarmarites tawanan bain. Hay, kunak laki din no, agbugsotan. Tamaksayan ko mamo, dagiti chismosa kan naglaing agsipot iti biyak takin biyak dito'y lugar tayo. Anya laki din. Di pa lamang, apo nagrigat agilunlunod. Nasaya at nagranhata bakla. Hinaan naman. Imbagak mo't ka na kayo idin, asa na bakla tiyawag yung kanyak. Ano ba yan? Anya? Nagpintas lang nga din tinagan ko purita. Alawanan purita no purita. Anya tibagayo nana. Sa ludsudak lako man no pudno tinadamag ko. Nga da ka no di ospital ni Mayang. Sika ti kaaruba na, iso nga amok amom. Ay na, nana. Hindi pa'y ana minsan nga aldaw nga day jay. Kamsan pa'y amatay day jay. Una yan. Oy, sika talaga. Salsalud-sudak laang no pudno nga adaijay. Saan ko adamdamagan no matayon wano anya dita. Ay, salbag ka talaga. Mahirap mamatay ang masamang damo kung nata nga ron. Sa bagay mo't kiti Kat anya ngay ka no ti sakit na. Tisigo ta sakit na nana. Ti ulcer na. Kasta ka de. Ay, piman mo't ni Mayang. Gapoy ti pa naka-ospital na saanan anak kamaritis iti manong aldaw. Aniya lakit din. Ito ta nakaawid tan. Pangaasim tamangan ka kumaiti husto nga oras Mayang. Ay, wan ka dila kay. Un kawin, intun kwan. Kachichismisyo karagiti bala mamarites. Isula day tati saan mo ang maipangpanganan salbag gid. Ay, aday ta ka man ako nakon. Gaputa pa ilangan di ospital nga mo, manaw-ngaw ka manan. Saan akasumana o akastoy no saan akas tataramid mo? Malawanan! Unam tumat nga minti makimarmarites. Ngam ti panangan mo. Una yan. Nita, ituloy na. Marangrangak to niyaw. Anya. Nawan tinasayaat nga ibagang panawan nak. Sumanao nga. Ngala. Inton adan tuman ti paka-hospitalam. Ibagak tumat day taking kamaya. Anya? Pagsaya atam ti maibagbaga. Ngam kastagi din ti sungbat mo kanya. Taka man lagan. Ay naapaw, si kamagaya Mayang. Ay na, nakigtutak pa nakakita king ka. Si kakit dimot? Apay nagalasak launay? Tamakigtot ka akasta? Una yan? Nakigtutak tatamok ngamin kad ada ka pa ilang i-hospital. Nakarwara ko, hindi na minsan pa yung aldaw. Kasta ka na Kit na yung bagman, tanailasat mo. Kunak laki din no ipamo. Ay, sayang. Amam si ka? Awan na talaga tinasaya at apanakisarsaritam. Kaslad na nasaya at mo tapan nakisarsarita mo. Apo, kahit kumusta nga iti saksakitang. Mayatang. Mayatan. Naku na ti doktor ang masapul mga anak iti husto nga oras. Di ka pala impamay. Ka mga main. Sige nga min ka uray mabibising ka ka. Basta dadagiti ka chismis mo. Mayatang. Nagadukot nga ibagbagang bakla. Ay napudno mate.
Uri agmalmalam kayong agchis-chismis, kat okay laang. Sana yang. Malahuston. Nagkaranting mo to. Di na pala impan. Ay, di ka pala gyaman ata. Nalasatam na ita ulcer mo. Anya laki day. Ay, una yan ate kastoy mayang. Awan lang arudon di makukwarta. Ngam ni, adda tamarin di ospital. Uwan nga rod lakay. Ay, isumot lagay masan analawag ti panagkitak ta sumruman ng ti diabetic ko. Awan pa'y ti mano abulan ti napalabas. Manipod na ospital ka, gapu iti ulcer mo. Sa ita, diabetes manin. Sano da ito yun lakay? Sa payawan makukwarta ta ita. Dahita nga rod kahit. Padasa man pa ilaang ti mapan umutang kadagiti kakabsat mo lakay. Anya? Amumutan, awan ti mayat nga agpautang kanya. Wan mayang. Padangasik ti mapan mangibaga kadakwata yung migat. Ano sama si kapay lang dito ospital tagdiskitara kiti kwarta. Uwan lakay. Inton makarwarta. Tung palam ngamin ti baga ti doktor keng ka. Pang-asim kumamay, mayang. Oy, Purnita. Adamo man ang tinakita kapos ni Mayang iyepis mo. Ha? Anya timpos na ya? Adamo man ang timpos na nga dada yung hospital. Ayun, kumare. Na ospital man ang po iti diabetic na. Ay, hala. Ang mga no isunti patay na nga taa. Matay mo't siguro ang daya Mayang. Hoy, sika talaga. Kitang iwat mo. Awan preno na. Ngam, ni Mayang ti kalalaingan ang marites. Kan managapal ito'y lugar tayo. Mahirap mamatay ang masamang damo, di ba? Ay, sika talaga. Isong agbyag pa'y dadya itinapaot ko naktumay. Nalasatan na ti ulcer na. Malasatan naman ang anti-diabetic na. Ay, saan kumamit din Nga, awanan no isunti patay na. Maikawa na kiti kalugaran tayo. Awanan ti Mayang ang naglaing ag istorya iti biyag ti aking biyag. Nya laki din. Naimbag mad ta nakaruwar kagaya man Mayang. Ha? Ay wala na. Kasi namat, katsan kami unay ang nagbayag iti ospital. Nasaya at ano kasta, kat kumusta ka ngay nga rodan. Kat kasto ilata agpapapigsaak pay. Kat wan agpapigsa ka tapno makapan kamat inton agpa-blessing da Anita itilugan da. Ha? Anita? Kan adalugan da? Asino nga Anita, nana? May salaang matiagnagan iti Anita dito yung lugar tayo. Nakagatang dangaminan iti lugan da. Kat damag ko, apablisingan da kano iti kabiitan na panawan. Ay sigurado, ado tiwat-wat ijay. Anya? Apay akasla saan ka amaragsakan iti impadamag ko kan ka. Ikwa? Nana, nakaap-apam ngamin ni Anita idikat. Kapo iti chismes, asaad apod-pudnaw. Ni nana mo, gamno pa'y kasta. Agpaimbag ka taintay tumakipangan itiwat-wat no agpa-blessing da, Mayang. Sigurado da ita, maamuan ni Mayang nga danlugan da Anita. Umapal manen. Ayun amo matanda dyan. Nakusel ti apal na tawanan bay na babae. Kap-apa na ni Anita, idi pa'y ka. Iso asinugod ni Anita, ibalay da. Sana tinungpatungpa si ka. Saan matanag nakam? Aging gaitakit aramida na latati pa nagmarmarites na iti sana pudpud no. Awan na talaga ti bagbaliwan na day jay. Into lang nanti kinamaritis na. Isun sakit di ti dumaapa ka ospitalan na. Katuan, tagati saan na panpanangan. Uray mabisbisinan, basta daka chismis na, ayos lang. Imbis na mapanagluti ti kanina saan mat. Unahin na mat ti mapan makitis-chismis. Ay na, ugali na daytan si pudpay. Iton masabat mo, ibagam kingkwana, ti may papanitilugan da Anita. Takitaam no di ka mangirnad, no nya reaksyon na
Purita, pudno ka diti agwarwaras adamag nga da kanon ka barbaro alugan da Anita. Ha? Aywan mayang. Apay, itala amuam. Nagado ti mang ibagbagang am kasladyak gamin patyan. Isu asin naludsud ka manin Well, pudno, tinadamag mo mayang. At nakabarbaro a blue Hilux da Anita. Brand new ko naman. Anya? Kat, nangalaan da ngay nga tayo tinagbayad da itilugan da? Ha? Saludsudan pa no nangalaan da itinggatang da. Nakagkadlaw saan mo amaaklon ang nakagatang da itilugan da. Saan mo takas ta, maring? Amok to gali mayang. Hay apaw! Intulang mo na talaga da itang aramid mo. Ha? Pakabwisitam na dati karuba mapumintas ti biyagda, nyakan. Saan mo takas ta, Purita? Anya lakit din aya. Awan mo tinasaw ko akasta. Orawan na sa ngam iso ti turong dagiti panagsaludsud mo. Nupod no nga dalugan da, kan saludsuden pa, ino nangalaan da iting gatang da. Unay kan. Anya? Sika talaga di tao, asa na maragsakan iti success ti karuba na. Hay, nako! Dita ka man langan! Oh, apay akas to tila nga mayang. Ay, maulawak to nyo. Ah. Madia talaga tirikrik na. Kasla matalimuhon daw kajakan mo. Nya. Taidak man pa akas to Ay, una yan aya. No maospitalak pa ita. Ang mga no iso ti ipatay kon. Ay, saan man akas na tibagbaga mayang? Awanan at isismosa dito lugar tayo numatay kan. Anya? Kan may isa, saan mo nga ibagbaga na ita matay-matay? Tawan pa'y baboy mo. Pangalaak nga itipakan ko iti tattao no bilang laang, salbag kamat. No adaman ti salbag si kaday tasan asyak. Mayat kamat manipod na karwar ka di ospital. Ngam ita, kasta ka man eh. Nagmalingarod ti riknak, idinadamag ko ang nakagatang kanuda Anita iti branyo ahilak sa luganda. Anya? Isulakit iti nagmadyan ti riknak lakay. Ay, awa. Unay kan mayang. Nailasat mo ti ulcer mo. Kanti diabetic mo. Apay, itulok mo at ipakatayam kaday ta apal mo iti karubam, ha? Ah, Numadamag mo nga dasaksis ti karubam. Rumbang laeng amaragsakan ka kuma. Sana kasta? Kasla ipatay mo pa ikit din tinaamuam nga dalugan dan. Anya lakit din. Bishi, nadamag ko nga da kanon ni Mayang ijibalaydang agkakapso. Ha? Apay si kang aking karuba. Saan mo nga mo ti mapaspasama kadakwada? Sika talaga. Sanak matakas kenkwan aban bantayam dagiti karubam. Hoy, namuwaklaan kinigurya no. Kasta ka di? Katapay ka nung kakapson. Ay na, agkakapsot ka no. Ta saan na ma-acceptar ti success ni Anita. Ay, Anya? kituan. Idinamuan na nakagatang da Anita iti Blue Hilux. Kati sumutin ti nagrugyan, di pa nagkapsot ti bagbagina. Ay, Diyos mio, marimar garapon. Ay, nailasat na ti panaka-hospital na, gapo iti diabetic and ulcer na. Ngam ti dakas nga apal ti patay na. Diyos ko, pakawanam. Pasyaren ta nga ta ibalay da, ta intaasar eh. Ha? Ay, katuwa na. Kano tama pan? Inton malam, pasyaren taman, tamangan numaudin nga aldaw na ita. Una yan ti dakas nga apal, iti kaaruba aya. Tamabalin gayam nga iso ti ipatay. Uwan nga ro, Beshi. Mailasat dagiti sakit. Ngam apal kid din ti ipatay. Anya lakit din ti kasta. Inay, da kayo matgayam Purita. Bakla. Wen, da kami nga rod. Uwan da kami. Amangan kami numatay kan. Kat saan da kapay anasarsarong karan. Si kakit di mo't. Puno timbangan ni Bading. Amangan numaamuan min tulaangan anak taykan,
Kat saan da ka man laan na sarungkaran. Isungay tatagang angas ka pa lang, isungay may kaming. Saan man akas tati ibagbaga ayo? Agbiagak pa itinapaot ko naktumot. Kasano ang may bagam ngagbiag ka pa itinapaot? Kat kaslait patay mo matisaksis ti karubam. Ha? Win nga rod may yang. Ape akasta ka. Idi na ospital ka, gapo iti ulcer mo. Nailasat mo mat. May kadwa, na ospital ka manan, gapo iti diabetic mo. Nailasat mo manan. Sa ita, ti apal mo lang, ti patay mo. Anya laki din. Ala, ipan mo nga rutan. Kaano ti mauding angis mo ayang? Anya? Imbis ang makipagragsak ka, iti saksis, ti pada matao. Saan man? Di mo maklo na puminpintasan, ti biyagda. Kaya't mo ngamin ka lumabalin, si kalang ti bumaknang. Una yan mayang. Anya, kaano ti mauding angis mo? Ipamaw. Ampong bayang, ito'y kasasaom na kaya dua amulo nga bakla. Dang-dang ga kaya kusina, nag-aalas na mo na kaya Ha? nagsakit pa nagsasauda. Ngam, pudno, mate. Nyangkel mo? Kaya wa, mate. No, apay nga minaya, pagsakit ang tinakam mo, ti paligid ti daduma tao. Ay, Tapno amaw man niya, saan na nakababain, ti matay, gapo iti sakit. Ngam, ti nakababain, numatay ka, gapo iti apal, iti baligid, ti daduma tao. Uncle. No, naam mo maging matang da anita iti Hilux da. Di gawid mo kumama iti agtrabaho. Tapno oray motor, winno bike, kit makagatang kamay, iti oray second hand Sa nakastangag, saksakilat ng tinakab mo. Nga isopay kayo din ti pakahibladam. Nga isaw ti patay mo. Ay nakababayin na itamayang. Ay, Uncle. Ti baligay ti daduma tao. Kat iso kuma ti pagbalinam nga inspirasyon mo. Saan ka nga iso ti gapwanan ti papatay mo. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.